ជម្រាបសួរបងប្អូនខានជួបគ្នាប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងបងប្អូនតោះអ្នកណាមកមុនបានកាដូអ្នកណាមកមុនបានកាដូបាទគ្រប់អញ្ជើញបងប្អូនចូលរួមនៅក្នុងរាត្រីនេះសួស្តីនារីសួស្តីតាឡាមានដឹកខ្ញុំទេបងប្អូនបាយប្រហែលថ្ងៃចេញមុនសួស្តីបុរិទ្ធសុកលិនតោះបងប្អូនជើញសួស្តីបញ្ញាជំរាបសួរសិមត់អឺប្រូរ៉ានខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនសុខទុក្ខធម្មតាហើយអឺខ្ញុំក៏សុខទុក្ខធម្មតាដែរហើយខានជួបបងប្អូនប្រហែលថ្ងៃហើយមានដំណាគេចាំហ្នឹងថាខ្ញុំឡាយចុងក្រោយថ្ងៃណាសួស្តីឡាយគោសួស្តីសេហាតោះអឺមើលទៅបងប្អូនហាក់ដូចជាបាទសួស្តីសេនៀនសួស្តីសំបលតាសាណាសួស្តីង៉ែតលីនបាទខ្ញុំមើលទៅបងប្អូនហាក់ដូចជាសុខទុក្ខអីធម្មតាទេហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនមករយៈក្រោយនេះជួបជាមួយនឹងរឿងសុបាយច្រើនជាងរឿងមិនសុបាយបងប្អូនបាទហើយដូចខ្ញុំតែងតែនិយាយអញ្ចឹងថាវាធម្មតាវាមានសុបាយខ្លះវាមិនសុបាយខ្លះប៉ុន្តែសង្ឃឹមថាសុបាយច្រើនជាងបងប្អូនណាបាទសួស្តីបញ្ញាសួស្តីមនីរតក្មេងខ្មែរកម្ពុជាផលៃតអាផលៃត SR បាទ account គាត់ឈ្មោះអញ្ចឹងបាទបញ្ញាបាយបាយរួចហើយបញ្ញាអរគុណភ័ក្របាទអឺជួបសម្បល់ប្រធានបទថ្ងៃនេះមានតែសុំលក្ខសិនហើយចាំមើលបងប្អូនណាមានសំណួរនិយាយសំណួររបស់បងប្អូនមុនបាទលោកគ្រូថ្ងៃមុនមកបាត់ដបងមែនវិស័យឃើញខ្ញុំនៅណាវិស័យសួស្តី top fan the night the night នៅកំពង់សោមសួស្តីស៊ីណេតតាបងប្អូនជួយចែករំលែកខ្សែវីដេអូម្នាក់មួយមើលហើយខ្ញុំពិតជានឹកបងប្អូនមែនទែនហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនអាចចូលរួមជាមួយខ្ញុំឲ្យបានយូរបន្តិចថ្ងៃនេះហើយជាទម្លាប់ខ្ញុំអត់នៅយូរទេបងប្អូនអាចចាយូរបំផុតចុះមួយម៉ោងកន្លះព្រោះតែអត់ដល់ទេអត់ដល់ទេអរគុណតាសាណាអរគុណបាទស្រីយ៉ានស្រីយ៉នឯព្រំស្រីយ៉នព្រំផាណែតជំរាបសួររីខេអេសូភីតាអសរថៃសួស្តីអឺបាទបងប្អូនយើងមកច្រើនទៅច្រើនទៅហើយពិភពជ្រីតាកែវអូសុកទុកយ៉ាងណាបងអឺអ្នកនៅតាកែវសួស្តីង៉ែតលីពិសីឃើញលោកគ្រូតែអត់ហ៊ាននិយាយទេឃើញនៅណាហើយថៃបានមិននិយាយទេបងប្អូនណាមករយៈក្រោយនេះខ្ញុំជួបបងប្អូនយើងច្រើនហើយមានអ្នកខ្លះក៏ហ៊ានមានអ្នកខ្លះក៏មិនហ៊ានទៅប៉ុន្តែឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះដោយសារតែពិសីថាឃើញខ្ញុំប៉ុន្តែមិនហ៊ាននិយាយទេហើយខ្ញុំមិនមែនជាបិសាចទេបាទជាអត់កើតទេបងបាទអរគុណច្រើនណាស់បងបាទខ្ញុំមិនមែនជាបិសាចទេមនុស្សធម្មតាទេហើយគ្មានអីអស្ចារ្យទេគ្រាន់តែហាក់ដូចជាខ្ញុំបានដើរមួយជំហានមុនបងប្អូនទៅក៏ខ្ញុំយកអ្វីដែលខ្ញុំចេះហ្នឹងមកចែកបងប្អូនតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយគ្រាន់តែខ្ញុំមានភាពក្លាហានជាបងប្អូនទៅខ្ញុំអាចធ្វើរឿងមុនបងប្អូនធ្វើអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំជឿថាមានបងប្អូនមួយចំនួនក៏មានបំណងនៅក្នុងការចែករំលែកហើយខ្ញុំឃើញបងប្អូនខ្លះក៏ចាប់ផ្ដើមចែករំលែកចំណេះដឹងចែករំលែកនេះចែករំលែកនោះអញ្ចឹងទៅធៀបពិតឥឡូវនេះខ្ញុំរងចាំតែឱកាសឲ្យលោកកូវីដគាត់អញ្ជើញទៅស្រុកគាត់វិញហើយខ្ញុំអូហាងកាហ្វេខ្ញុំនឹងរៀបចំជាសិក្ខាសាលា on stage មួយដែលនិយាយអំពីតាក់ទងជាមួយនឹងដូចខ្ញុំកំពុងធ្វើនេះខ្ញុំហៅវាថាជា digital personal branding បងប្អូនណាស្គាល់ពាក្យថា branding ទេ
branding bà sân chỉ dương thì dương dòng pi phần là tập phó mình đi tha dương thưa cái score phần tái bà sân chỉ dương thật personal branding mình đi tha thưa ở khuôn ai nhắn cái score hay digital mình đi tha thưa tam bà bọn digital thưa tam technology được xong gặp bông tại thưa ní hay thiết bất bông ôn bà man rồi nẹ ní có đôi chia rob liên nẹ đại bàn mời tổ trong nắng ở đa score trong tỷ và tại đời sao Facebook hay đời sao được biết này cái phơi được bọc sống từ bông bông ai score sống hay sống ai ở từ tua ca control cho mà tiếp chứ bay liên nẹt thế này không dẹp về mà chăn nam chiên này trong phơi đi bà hay mà đòi về ní trong khơi bông bông đại nơi chật chật sống mình nên thập về khá những đá bọc ní mình score ní phong à lời ní mình toàn này bọc ní toàn thế bông bông hai trong mình hay trong bất chi sợ bài chất nè đại hay khơi bông bông hai hay trong Oscar bông bông tê bà khơi bông bông trong hai comment chmô ni chmô nu chăng bông bông khơi đại chăng tê bắt tay trong Oscar bông bông tê lu tra tại ai ta tìm mỗi cầm càng nghe được bọc chồng bà cầm hàng xe lại chăng chồng ai chăn làm một là mình từng ở tiệt hay tí pí ai thà nhận nè cái đà là anh cho chuyện kia chẳng tới hay chồng mơ khơi như chẳng tới chồng khơi múc chồng score thời ta bà mình đừng bà mình chẳng tới score thì đã sai nó không rụng đi Facebook tôi nè profile đang hay chồng chồng mình ai chạm ở đây bằng bọn chăng vì thế để mua cốt đà lo bằng pot xong cũng class hay chụp riệp xuống như thế bằng phụ ai chụp riệp xuống không muốn hay xong chụp riệp xuống bằng ôn với nhà xuống sau đây các bạn hay còn là prap thả lục hút trong mơ video lục hút đài chắc trong còn đăng thả chỉ tôi sẽ nghĩ chôn được bọc trong đài xong bây giờ hàng cà phê trong côi phát rõ thế ngay nó có thả còn mơ video trong đài em đăng thả bảo màn nè nó còn đăng thể trong mặt đăng thể nát bạn thiết bất bóng ổn trong trong thamay nít trong anh mơ sợ phải chán hay riêng màn chán hay chống có chàng trai lấy rưu mùi từ bóng phôn môn bóng phôn xuống chống đôi bóng phôn xuống thang này nên JVA và thiên bọt hay chống pra với thằng chống biến và thiên bọt và tay chạm bóng phôn xuống sân và tay là ở đỉnh bạch thế chống xong trai em lấy môn bóng phôn xuống chống nát bà chống chàng trai em lấy rưu mùi đài chống sự khâm tham rồi nhẹ chiên đài của bông mơ chống ní anh nâng tổ tù dạo bán tệ tôn cho mùi nước khu của bà bóng phôn cấp bất tôi bông bông cát mau chỉ cô nè cỏ bông bông cát mau chỉ cô nè miến bông bông cát mau chẳng mạch cả đời là nó bị dương dễ bị chi vấp hiệp và ta bản thân chỉ dương dễ bị cai xăm bật tì miến bông bông khá cô cát mau miến cai xăm bật tì ăn cướp cọn phải nà mùi ăn cướp ấy ăn cướp tới cầm áo tai ăn cướp khu khá bà luôn bông bông vô trong giấy và hay trong sự khâm tha miến bông bông nè đã ở miền cái xong thì bắt cái lại nhà muối xong xong mình sân đế xong mình lựa thả bắt cái lại nhà thế vận tải ai thả bông bông cát nó bắt muối bắt pi chẳng thời cái xong thì dễ nó muốn đấy vẽ chỉ vẽ chẳng thời rồi có bê khá đòi bê thông hai vậy chẳng bà ở với được trong trong ra bông bông cứ bắt ấy bắt tới ở đây ở tới mọi thứ ở khu khá bà hai chỉ vận mình nói tôn thông bằng phát cứ chỉ vật và ta mà tiết sật tệ cứ khu khá bà vậy được nhóm trong dây ở bì khu khá bà thế ngày ní vậy được nhóm trong dây phát cứ trong bà thế sở mắt tập hiệp khu khá bà rồi bà bằng phát vì ạp bẹp bọn chỉ mùi nâng chi vật hiệp thế vì ạp bẹp bọn chỉ mùi nâng mà đai ạp bốc rồi bà bằng phát thế chi vật hiệp bê khá miên cỏ dừng ai bịa thập bì nâng bà này miên hay nâng cỏ để trong tập này giấy hay tham miến hay nâng cỏ viết chỉ ca vo ve như đồ bọc bóng bóng đòi tiếp tiếp chỉ mùi nâng kế từ lơ trọp sầm bạc mà muốn sẽ đáp cho mày chấp bá miến hay nâng cỏ bóng bóng tiếng ọc nia vo ve đòi tiếp tiếp khuôn ánh chỉ mùi nâng kế kế nâng nẹt na các bạn này nẹt đỏ tì từ lơ trọp sầm bạc anh nắng đại bóng ôn phía trán ao này dùng mình lấy bịa thảm miến hay nắng cỏ hay nhóm bị muốn cột trong ao chẳng đại và ta mà đó về ní xì để ra tại trong bờ tre rừng trán hay trong tự tu nơi chấm này đằng trán mình trán và màn thế còn là trán chỉ muốn trong bịa thiệp luôn ai chứ nhé cho mình dậy chỉ mũi bóng ôn nào thế chẳng tới trong hạ đôi chỉ đằng thạc luôn ai nhưng còn bông tại kết ở trứ
hay xong anh phát đô ca kịch năng rồi hỏi dù hỏi cho bà bông bông tha khu khá ba rồi bà bông bông ọt miên ấy bẹp bòn khá rồi viếng trọp dùm bát đi trọp dùm bát cứ khỏi này chia ở vấy đài ở bốc mà đài dương ao đi mình mê rồi bà dương đi bông bông rồi bà dương cứ chia rồi bà đài dương rồi bàn bông bông á rồi bà dương cứ chia rồi bà đài dương rồi bàn chẳng bà sân chị bông bông cát màu miến miên ấy tha ở bốc mà đài rồi bà bông bông ao đi bà dương cát màu cró miên ấy tha ở bốc mà đài rồi bà dương ọt bàn ao dương bà tái xu thay dương ọt sà bài chất rồi ọt sà bài chất bà sợ bài chất có sợ bài chất tới bằng tay cầm ai miên nằm nuốt chứ rồi hay bà ọt sợ bài chất ọt trời thì để ra ấy anh nói vì mình chỉ được bỏ dưỡng thì Bill Gates còn vậy tha sẽ thay Microsoft lục Bill Gates còn vậy tha bà dưỡng cát màu cỏ mình mình chỉ cầm hồ rồi bỏ dưỡng thì bà tái slap từ mình cỏ anh nói tự chỉ cầm hồ chuôn kia nó đái lô cỡ mùi tiết đại cụ rồi bỏ cọt đại trong lại lượng mà như vậy cứ Steve Jobs có slap hay pi nè nó là dụ tầm nào kia trong vậy thay tầm nào kia chứ gặp bất vì mình cả vì mình riêng có cả ngay từ buổi cho như thay có sờ bả kia cho như vậy chẳng nữa và tái lúc Steve Jobs nè bằng cả cầm hôn Apple Company Apple Computer từ bộ phận hay tạo một tiết đồ từ Apple bằng cả iPhone này nó có ban vậy thay your life thì bây giờ liên bọn nè khai ra cùng nói chuyện nè đập tay rồi rồi cả anh lệ nó ngắt toàn your time is short or your life is short don't waste it living somebody else's life bây giờ liên bọn nè khai nè cùng ruộng nói cùng chậm nai bây ruộng nói chuyện nè đập tay chẳng trong tập lập mà mình admin tẹt tô với chuyện mới nó drop sản phẩm nên chưa đầm năng lõi sản phẩm bóng phổ trong chưa tham miên mà rồi nhẹ chiêng được cầm bông mơ trong đấy chẳng hỏi nát cầm miên bóng phổ khác cầm bông tập hai chỉ tô trận của luôn này cả nó ở miên đừng kể cả nó ở bụng mà đai ở miên say chạy ao từ từ riên chi mà tô cha từ riên chi còn bóng phổ cả bị trong nơi riên nơi không chấp bạn đục bạn đốt thân ạ thì đọc bí cho nam bí bọn bỏ mũi trong riêng nơi chí lại bèm nì vốn khai bạc đọc bóng hay cả năng trong chí con tự nhiên hay trong cha mà nụ xa ở đây khá lăng chương kê bì vây được trong riêng nâng bì bê nâng cứ miên cừu nè, cừu chi vẹ bà nè cừu nâng gọt rõ thang ngày nâng nâng rõ thang ngày thì hay khan chụp gọt bà hai chí bỏ mũi khai tăng bì môn COVID tịch đã xa rồi vô hay cái nó có tha à mà thân nạn nó ở riêng được à riêng của free hay các bạn đã riêng như mỗi con mà bọn mình sắm nuôi cho mực cho mực bây giờ nhé hay ngày mùi và hai chi tung bầm bảy cho nằm một trong chụp con hay trong xu có tha này cứu chăm nhom thế có tha anh cứ lấy chơi ông mình anh ấy còn có thể hiện gì anh nhỉ và cả đời riêng mà có hiện gì anh tập về gặp chụp tới cả nó trong trong thời gian này không ăn có phiền mùi chỉ là nhiều chẳng hạn nè hay cả tháng ở nhóm play chơi chẳng tới này cũng play chơi chắc mình nhóm gì gì to thì khỏi mình tới có tháng chạm và tài khoản là cao nó còn cả năng yêu đấy không về nhỉ chẳng tới cả tháng cả đòi tiền hay nên cái chưa vậy được nhóm chạm bên mà chỉ vớt hay nhóm tài để prap tha crew ở a chạm sợ thì bất tài miên tật sơ tiết để chạm kêu hay trong có miên cả cho chạm mà chậm đồn tiết để thông bị kêu đại bất tài lời nít sống bất bận năng sân chẳng tập lập mà vinh vì ở miên ấy để thông mùi cro miên này trong có tập chi con tới riêng hay đây bị bất tài trong tới sờ lá nơi không còng nơi nẹt nước bạt bóng score lắm chỉ lại bèn đi vùng chung vinh chất đập cổ lỗ đại trong chỉ hay pel ha vì sai nẹt bạt bóng mệt bây đặt xong chân mà vĩnh mong bơ dục nhập chân bị cong mà vĩnh hay cả nắng viết u o viết miên spin trả này chứ cứ chỉ mong từng dục bây giờ tới hai cái nắng được mình ta hả lấy trong mình chẳng ao bóng bồn mà sợ tự nê chân bôi nơi bờ vọt trong thế vì mình chú chọt khả năng nào thế và ta ở vây để trong trong bà bóng bồn trong màn rô cơ thế vì ở tiện tôn ấy chỉ mùi nâng trọp xâm bạc ở bóng bồn thế
vì ở tiệm tôi ấy chỉ mùi nâng kê rồi bỏ hạ bông bà đai bỏ bông ao thì còn đã bà sân chỉ biến sợ bài cho tới bà đai công biến ổng nốt lăng bình à. Bà có còn mình tốt chặt đài vì bùi chân cát nó miên chỉ vấn hai miên sạch tệ mong muốn thể chạm hiểu nè miên chỉ vấn hai miên sạch tệ bà to mà tiếp bàn bà to rồi hốt đó lấy cái honesty peep à, small strong ấy chân tử anh ấy sắp tới dương ai bằng cát bàn thì chẳng cho bậc nhóm cỏ mà bốn ai chạy luôn ai bàn ấy cỏ cỏ tử miễn đây tẹt tôi mới cỏ cỏ vị trí ca vua vén rồi bỏ bóng ổn từ lời trọc sầm bát rồi bỏ dưỡng hay nữa rồi bỏ kì chứ như cái thầy dưỡng cỏ và ta thiết bất ai thầy dưỡng miên cũng nất ọt cỏ ấy bóng bốn ai thầy miên cũng nất bóng bốn tới chết miên miên nó cứ trong trong sầm đó từ lời trọc đầy dưỡng tròn bàn đầy dưỡng tròn bàn hay bóng bốn nào đầy miên trọc á hay bỏ ọt cũng nất á thì chết cỏ thì chết thật lẽ luôn cỏ trong mình đã thân ý bóng bốn thế trong dễ bóng bốn đắng bà sân chỉ mình che trái trọt nó thì chết ở hải bà mình prang tế ta ở trọt nó tới ở miền này thì miền tây sẽ bỏ luôn thì hay prang đào bờ nghi kia thì tới đào chơi cho mùi kia thì tới là nó việc càng đào bà luôn này tiền bà công thưa bà là ngày bà sân chỉ dương chỉ cô nè biên hái bộ và thay chỉ mùi nó chờ đặc cho người lo thì tới mà bốn trăm mét cho mà thì gì tha mà nó miền côn sầm bạch bấy quality qualification of human qualification con số bạn bảo mình đúng bảy thì mỗi cua ơi tốt chất thì pí cua ơi rob án hay thì bảy chấm này chấm đến hay nó tệ cửa sổ là chẳng mà bọn thường mấy ở miền là pí từ bốn ru hời à khỏi ní có thời thẩm miền đá bàn tay à chấm này chấm đến tệ cửa sổ và miền khăn chỉ kê hai à pí một sáu ấy khởi dạp này đôi chấm dễ chẳng miền trọp hai bàn tay ăn chả rắc phải dọc bên đền chẳng ăn ăn chẳng thì dương thời chạy chui khi này chạy chui sang cùng mấy chẳng dương biến bộ mình nú cho một chọc này mình nú dương ăn ăn vô trọp dương thờ bàn này miễn là dùm nú mũi để dương ăn xua bán cứ xua tha thật ta dương chọn bằng chọc chỉ vượt rồi bỏ dương đòi mình dương chọn ở kia trăm dương bê để dương xa lạp tư vĩnh đòi hào hào miễn này tha dương mạch cái trăm dương chỉ trao plon thì này kia chăm dương chỉ kru bằng riêng đó là ô mình nét nơi xả lá mũi đại bàn phát đo là ôi khmê như riêng để ớt cái thay hãy được xong chứ không chăm nét kru xong mình nét nắng cứ không chăm xong nâng mình chăm mình play thế đó rạp nạc xong bắt bóng ca cho chăm thà có ớt bàn ôi xong riêng bênh mà chăm để ớt cái thay riêng cua bênh mà chăm thì vô ớt miên lôi riêng dễ xa mò trăng ớt miên lôi riêng này miên là bà mán bòn này cả nâng mai ơi mai ơi lôi tự riêng chân riêng mà nâng ớt hay khmer các bạn ấy được riêng ban tính riêng ban này gần đây hay này cụ nâng ở đây có tiền khmer và trong gì chắc là hai chị mong ôn tiền cho nó khi mới score lại hay tỏ tiết chân tập lớp mau vinh mong ôn cro ở cái pho là lợi sầm khán mong ôn chia gì bùng rừng này và vì bố ao tầm miên là nấy đang tầm miên này thì nấy mong mong ôn ao tầm miên là nấy mindset mong ôn ca kết rồi bỏ dừng tới hãy dương miên vị này bóng bóng đang tầm miên pê bóng bóng miên là nắng á đang tầm miên đang dây mệt chưa nhóm á bóng bóng chưa nhóm bóng bóng xạ chưa nhóm tích sấn hãy tạm đàn vị tổ nhóm bà to tiết hãy chi yếm sắc xa luôn ai bà to tiết hãy bà sân chỉ á chô vẹt cho bà thăm ai tế chăm mưa tạc ra tế vì bóng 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 khác có miên là tập hiếp bóng bóng khác có mình miên trong nơi tay bàn to chạy đồng lễ và ta cho mình ai cho mình ai mình dốt chậm nô khá thế anh chị em mọi chút mong phổn hay vì chị ca support rồi bảo mong phổn đấy còn tôi bảo mong phổn đấy hay chọn mình chọn nhom thời ta ai phơi riêng khá vì buộc trong chọn phơi ở vay được nhom phơi ní rồi hồn đam bay phơi bán lưu tra để nhom nơi miền chỉ vật nơi miền đằng hàm chẳng trong nhom thời ta phơi mất kết ở khơi thạc trong ai rốt chậm nô khá vì việc bạn ở biển mạch bà hay miền mà nói thì bọn phụ ôn miền nơi miền ca kết với chùm biên nào với chùm biên nào nó tam là bọn phụ ôn thế và chẳng tập lập mà với bọn phụ ôn tôi bọn phụ ôn chỉ nè lưu online cả đời tôi bọn phụ ôn chỉ nè rốt xì cập bệnh cập bọc cả đời tôi bọn phụ ôn chỉ sơ đại cập bông tại chỉ còn tờ riêng thân ạ à, thì đọc pi đọc môi đọc đọc cốt ấy cả đời ở trong bạch không ai khi thì ở trong bạch thì bọn phụ ôn công khó đó ráp nè dương miên chỉ vết
dương miên rằng khẩm ta riêng đây ta riêng đây riêng tranh kế có mạch khoa lại prăng ta riêng ta bạn này tu dương riêng tranh kế cả đời kế tha ao dương cả đời không mến chỉ con sắc bù cài thế bọn phốn không mắt chá thế không mến chỉ sắc bù cài nó không thả thế không mà xung à chả khổ mà xung tí và ta em đăng mà dây cao nơi riêng cửu ôi phơ master là hôn mà giờ bà thiên thế nào ạ đăng mày đấy chẳng chẳng tự lọc một mình tự nó hay các bất nhóm nhóm chỗ tôi sẽ có chỉ lấy cơ cho mà miễn chi này nhóm chi cho mỗi bong bong chỉ đồn mùi đấy chỉ mà tô mùi kia đấy ở bốc nhóm rốt mà tô đục nơi nơi bàn bóng hay có đục trong tự tế hạ ông nhóm hay trong chi mà tô cho mùi nâng bong chỉ đồn mùi nó riêng cho mùi kia nơi bà nhà bạn đó nhá hay có prăng lộ thời đã ra ấy đã ra trong trong miền ca kết muối hay ca kết bê nó có viên miền là o đôi lời đấy bà sân chỉ trong hai lời thà là o à bê nó dập mình tiền vấn đề trong còn là miền côn chất muối tha đừng mà chứ cứ prăng prăng riêng bà giống trong trong phần là prăng bông tha xu ở đây gì đò ráp na bông ôn miền cụm núm bông ôn đường phơi vì bà này anh ấy như vậy cái đó sẽ đáp cứ cụm núm bà chậm năng passion chọn đặt tới tới còn này che còn ta bà sân chia bóng ôn ai đăng cần lướt đăng vị thi sát anh vi riêng lươn tích hay du đừng chấp viên đừng tự đòi bóng ôn và ta thưa mấy rẻ xa chỉ vượt dướng ở bán vén chiến ca dầm rạch cô đầy và giả thái là khu vậy là khu tha du đừng chấp cùng tự đó mình đã sẽ môn bà này chỉ vượt dướng khơi chiến ca dầm rạch chứ anh ở tận đó lê và ta đỏ rap na dương trong bán cứ cùng bọt bóng cùng bọt chỉ mùi đừng cô đấy đắng tờ bà này đắng tờ bà này khỏi này dú hay đừng chạp bê khá bông phôn riêng hành ca đọc cho nắm ai pram đọc cho nắm bán là ra cái ta ai mùi và ta xong thương mấy cầm ai là dụ dương khá lây chiến ca xùm rạch bà này dụ dương khá lây chiến ca xùm rạch bà này nâng khi chú ạ bà này xong bây thật nhóm luôn này nhá có nhóm thử thương mấy rẽ xa ở giúp luôn này những ai vì vén chiên cô đang được bỏ trong này ai chỉ cao dùm rạch bán được bỏ cô đang trong này chẳng bỏ vốn thương được như thế hay bỏ vốn sơ tổn này không nên thế này để mơ trong đấy trong chưa thả phía trước à thả thì phố miên miên là bon khá có thể dụ sai chuyện hỏi hay miên y ngày muốn các trong nước phơi cá miên nẹ cru mà nẹ nâng bạc đồ bòn có khơi trong hay có dùm lăng mơ trong nó không bị thi mùi bị thi chai sinh nhà bạn có ta lưu hữu được top score lưu hữu như vậy nó không Facebook đâu mến nhưng ta ý này khu cho làm mày đấng nhưng vậy chẳng á nè nhưng ta mình cho làm ấy nhưng ta mình cho làm ấy nâng ấy lưu hữu nữa ấy tại vì hai bên trong khỏi nhưng ta bạp nhóm nâng ấy ôi nhóm mơ lưu hữu đài hay có ta có đại dụ hà chi ngay hay có bình chất ở video đó vậy phải làm cho nam có ta đọc bởi phải pram sẽ trong hai chiếc này trong nơi mơ này này ngày chẳng và hai chiếc cặp bông mơ này đó cho mọi đăng tế này cũng dị đảm quát và hai chiếc cặp bông tại cổ cả đá nộp tế hai ok chẳng chung mong bông đọc bằng nắng thì ngày này ở vây được trong trong này giấy cứ tha khu khó ba rồi bỏ bông bông ọt miên tục bẹo bọn ấy chỉ mùi nâng trọp xâm bạc tế nế và khu khó ba rồi bỏ bông bông đào từ lời cả riêng vì nâng bà xa khang riêng bắt đầu từ lời ca liền game viên đường xa khăn liền game bắt đầu từ lời ấy về tới ngày chẳng số mong phụ ôn rộng ở khớn hay dân trăng hàng ấy hay bắt đầu khăn hàng từ ngày xuống sau đây mong phụ ôn chơi màu khảo hay bà sân chỉ đi tế mong phụ ôn ai chú ý chạy một lịch sai vì tôi nằm nhẹ mùi tới nằm bây giờ mình mong phụ ôn nằm tới thiết bàn chỗ ruộng hay trong mánh phụ chạy một lịch đài phụ share đài ok, lời khuyên ôm biên nhạc chát màu thà lời nhóm nhóm share video mùi sân mà phụ ai chui chai mùi nhạc mùi đáy tới nữa bà, share video mùi nhạc mùi sân tới chọc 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 ô, chọc làm bà, khan chụp bóng phụ ôn bà màn thằng ai trong bài trong bài trung sơ thề này giờ giật chân tao không bao giờ share nào mọi ta nhắm hai lần này.
bà hay mày ní mơ tam cái tôi này khơi mong bốn khám biến xâm nua bằng tay đôi tờ ở hai vì rốt tờ lơ ở hai mong bốn anh chui sợ xe mà đón thiệt máu ok tao bằng bốn trong trong rộng trăm xâm nua rồi bằng bốn á bạn mong muốn tỏa chơi toàn khơi miên sầm núi nè tỏa lấy râu trăm sầm núi bằng phổ xuống đây kênh môn hài ok nè na thử thử các kênh môn tới được rú chui chạy mình lại chậm này đằng khá làm thay từ lời cùng là thay đầm bài ở trong cái đồ chi bạn là ngày chạy từ mình chạy hại ấy à là xong xung nua bị bong bồn bong à bị phục chơi nơi tất cả nó có thà bị muốn trong cỏ và ta to su rồi hốt đo miên là chỉ cảm mùi hại ba bong to su và to tiết viên đường biên to tiền à, lúc rút nhóm trong đô ca nghe thầm mấy đô ca nghe chá miên sầm biên khlang bếch đá chất chết tay mình đại sao lúc rút chùi vào đó cho bọn David David đô ca nghe thầm mấy sầm biên trong dốc biên cần lửa bọn bọn là tệ tôn cho mỗi nâng sầm biên á sắp biết được trong giấy mà chăn nam chiến ấy biết cần lực đài trong đợt tour sầm nổ mình đã bỏ David á David trong trong prab David tha sầm biết ở trên bị nạ cao bị dương thì ở miền nạ đã ở dương thì cứ dương luôn này chứ nhận đã chẳng bà sân chỉ bà dương tha nơi cái lại càng nghi chả nó biết sầm biết khăn bếch anh nó đời xa dương vì anh một bì bà hai chỉ dương luôn ai những bàn phơi ấy muối đài phơi ở mê dương nắng miên ở làm tha đôi rừng các bạn mình đến ơi prang thưa cá còn mình prang là tập hoa nơi tại on ơi prang tới riêng còn mình riêng này chẳng tới dù dù cái trọng độ dương chánh cái chập đam chân nhà nàng màu à, đại dương hai ta sống biệt nâng tí pí ai thật chi chê tình à nà mùi đọc bọc kê đời xa mình mên chỉ dương đi mình mên chỉ hết mình bên dương thế đài đài thưa ở hạt phò nó vẫn đá tu hình chân cả đời tu à chỉ chết tận nhà đó bỏ khê cả đời ông bốn thầy cham tha pro sân bà bông bốn cầm bông tài mơ tu được tu bỏ na mùi hỡi dương ngọt trôi trận ọt trăm bạch dục nhồi nhu tự đam tu tu hình ngại bài thì hai bạch côi rô u này ai thì không biết là nà cái lưu thì chọc đồ bỏ thế bọn ta xua tha dân đồ bán rồi gọn chọc tớ tê lê ọt mò chọn đồ ca nghĩa đồ ọt chết như sao ọt chè tất khăn luôn anh cả này khả năng ọt đi trời pháp luôn anh tha thầy trăm bị muối bà hai chị ọt skol bị tha slap rừng thế mà thế nè nó video trong bị đây là bấy miên slap rừng đọng bấy phải pram xây tiết đến mỗi pì tiền phơi mấy ở dương nữa ngạ miên chậm nè ở dương miên sao mà tập hiếm ở cần lại nâng ọt dương lùng bạ phơi ở cần lại nâng ọt dương lùng bạ miên đây thà phơi rằng mấy ở dương khai tới chỉ trọp robot sát thảm ăn ta ọt mà nè thằng mũi cứ lùng bạ mình mến slap đi một bốn thầy trăm ha ọt dương muối kê mình slap đi vận tay con tay lủng bả phơ bạc nâng bán nút sầm piết ọt miên là lình
Dân sẽ rộp sẽ đầy máu cứ mọc bị dương của lũ này. Mọc bị slap dương ọt khá lắng, mọc bị dương ọt đăng cùn lưu tha thơ dạng mách. Ai ọt dương lũng bạc trong miên vẹn mũi. Bọc lực chân áo đã trong đường chân chạp chạp ní. Nè nà đại chạp mà muốn bàn đầm lại bí xe. Và trong mặt bạp thật bà màn thế. Đầm bây gầm ai chú cho bó. Và ta chạp mà muốn ai trả lời ní gặp bán, ai muốn nhóm chân. Muốn nhóm chân lũa chạp chạp ní ấy. Đầm lại bí xe. Thơ dạng mách. Ai slap nâng vì rừng. Thơ dạng mách ai cầm ai miên sầm biết. Miên ta thơ dạng mách cầm ai kế. Tu kê chong đòi chứ có đòm cả. Đòm mấy bà dương chia trọp nâng nông sở thả bàn nâng mùi. Đòm mấy bà dương thuê ca kê lầm tràn chân nâng chong ngọt. Tu kê sọp dương có kê mân chong sọp đài. Ất hiên sọp tế. Hay tu dương miên bánh hai thì tui xâm rùa bật phân ếch. Bần hiên thả dương chia bầm nol với nhé. Chia bọc lực bầm nol với nhé. Bánh hai tôi bần cái trọi. Bù rích bần này đành chánh. Chẳng sẽ đọc tự đi mắt mà bây giờ. Mà bây giờ chẳng chỉ liệt nó cả đi promotion nói bằng phần tích. Nè nà đại chạm mà ở lời ní. Miền promotion bị xét xâm rạp vẹn. Bộc lực chân ám. Trong đường chanh lụa chạp chạp bằng tay. Toàn làm sọp xài. Ôi mơ tích chứ. Đã xa bằng phần xù ấy. Rồi. Nè nà chè. Bà, nè khá nông ạp. Internet sao vậy? Chẳng phép đồng phần ba. Chẳng phép. Còn ta nét đây ở chat không dần này nó là chỉ sợi. Sorry đồng phần. Xong xài internet được sao vậy? Xong bằng hai nhát bán nó mạnh mới. Còn đang thầm miên viện bộc lực chất nào không ta bán. Đồng phần này chạp ở rõm hay chọc màn bị xét chạp cho mà. Bạn đã mê là bà mà nè nè, tỏ hả lời trong sông bà lời tỏ tiên. Cái đây dù mày, có chấm riêng nơi sẽ có gì lấy. Bà thay ngày mùi chấm ăn chụp kè nghỉ online. Nơi tì nụ thơ ở chấm miên cái đây sọc. Nhưng kết chọn chọc riêng trời ẩn. À khá ơn mùi chấm mùi cái đây dù mày. Cắt xua tha trong tù sạp trong cái đài mày tích keng rồi mong vốn bà bà hỏi chọc mong vốn à khá hôn mua chung mua cái đây giờ máy nó cắt xua tha riêng nè riêng tạm em trong riêng nó sẽ gặp chị lấy bàn tay thay mua trong bàn chụp càng nghỉ online nơi tên nước nơi tí nước thuộc trong miếng cái đây sọc trong kết chọn chọc riêng. Ta trời ơn. Bọn bọn nơi khăn ông chỉ vượt rồi bọn bọn. Chỉ vượt ruột nơi thòa mặt đá nâng gặp đói. Chỉ vượt ca nghe gặp đói. Chỉ vượt rốt xì gặp đói. Bê bọn bọn xua tha thơ ở nít trời ơn. Thơ ở nút trời ơn. Xâm ra chân chết trời ơn. Xâm ra chân cho trời ơn. Bọn bọn thấy chăm bịa còn lưu mùi. Chăm á. Chăm mà chỉ vượt. Hãy bịa còn lưu mùi ní. Bọn bọn dốc tới chạy xin đồ bàn chạy mình tên. Cô đại. Hay là cô bầm nòn. Cô đại rưu của cô bầm nòn. Thập bi cho, biển lực bi cho. Ủa thì họ thà lỡ đôi càng này đi chân nè. Riêng sốc sốc, chụp càng nghi online. Hay thà thơ tớ vì miên sức đầy sốc. Vì giờ bài, vì lôi chờ này chân tớ thì họ nè. Ngay trong chồng riêng tớ ạ. Sẽ kết chỉ cô bầm nón. Sẽ kết chỉ cô đại cô bầm nón nơi chỉ vứt. Hay nên cô đại nơi chỉ vứt sẽ kết. Bà sân chỉ. Riêng nước Việt Nam dương tự đó cô đại. Hay à rốt xí nâng. À rốt xí online nhá. Vì ọt nôm dương tự đó thì. Dâng mê đi thà à rốt xí nâng ọt trời thì. Dâng biết thà trời. Rư có khóc. Sma nâng thà ta Việt Nam dương tự đó cô đại. Rư có ọt. Mùi tiết. Biết thả trời rưu có khóc. Sma nâng. Kê nì dây tha viê srop chờ mùi nâng. Cô bầm nón ạ. Cô bầm nón nơi chỉ vật. Viê srop nì ạ. Đôi khi nì đi. Bà cô đáy nòm dương tạ đòi cô đáy ạ. Bà cô bầm nón viê srop chờ mùi nâng cô bầm nón ạ. Cô bầm nón nơi chỉ vật.
bởi vì sọc phơ là người mà nú bê khá kê sọc chất từ rốt pass app đòi bỏ nhầm khơi miên này khá sọc chất từ rốt pass app đòi bỏ bằng ca nghe nơi cả lại mối bạc khai buôn rồi được lá dương ai này dây thả kê kết khó ba nế ọt ba nế rồi hốt đòi dương đăng thả ở vấy chỉ cô đại rồi bỏ kìa tớp dương ai hiên này dây thả kê kết khó ba bà kê miên xịt đây sọc chở mùi vía hai vị trí ở vây đời cái bóng cái tay nâng trái ấy cái tay nâng trái ấy miễn bịa mà clear phải ra ông lấy cái gì tham mind your own business cất tập khuôn ai nhờ cất tập pi rương khuôn ai nhờ mind your own business cất tập pi rương khuôn ai thôi nè bà miễn bọc bọn chát mau ấy bà miễn bọc bọn chát mau ấy nè bịa bọc lực cho nào chạm thì dễ chạm to nên em bọn chẳng chun và phần nâng nó hay mấy việc cần lưu mấy nhí slide sử dụng ban tràn mình tên ai đã đăng tha ở vây chỉ cô đáy ai đã đăng tha ở vây chỉ cô bẩm non nơi chỉ vật slide sử dụng ban tràn thưa anh ấy trời ơi thưa anh ấy trời ơi thưa anh ấy trời ơi mình thưa anh ấy trời ơi mà bốn khơi nhỉ cứ lo máu trong slide sử dụng ai đã sử dụng na để xuống trong thật trời rồi còn mình trời sẩm ra chết chết trời rồi còn mình trời nhóm chat chết nhỉ hãy xem prao với nha sẩm nuôn đi mình ai chơi bài này hãy thiết bất kỳ chẳng mà bọn admin crew na chơi chết nhỉ crew na chơi chết crew nó gặp chết cho mình vay bà hà kế cho mình đại lưu này na cái chơi nhóm cho họ trong prao tha bà sơn chỉ bọn bọn lưu rồi còn bọn bọn xua này na mà nét nơi cái lại na mùi hai cái chơi chết ọt này ọt chơi chết nhỉ bọn bọn bà chơi chết miên là crew tí bà tự xua crew tí sầm nua sẽ cái slide chỉnh đại, cứ tí khăng, bắt tay nhóm mình cứ tí vậy, và nhóm mình cứ tí vậy một phần. Bóng phố này video tẹt tẹt nhóm song sai tầm mốc bị rương tầm mối, tu sạp nhóm khá đai khó bị thơm mà đà. Lời chết tư bóng phố này, nhóm xong lia bóng phố đồ bân năng cho mình nhóm bạp bóng phố này, vì khá đai khó bị thơm mà đà, nhóm khan lai ví dụ, nhóm bạn đang thầm mù là hết ấy chứ. Chẳng, bóng phố năng cho bóng phố, cầm ai miên bàn nhà chán hay sự không tài chút bóng phố bên cáo hay bị chạm ra tiết nè nè để cho bà đồng lại vì sao về bộc lực chân ám ai chạm vào bàn trong đại chúng nói chứ bộc lực chân ám và ta sẽ làm nên ở hết để cho ạ vì bọt luôn ái là chỉ chị bộc lực đại mình ai qua bàn ở con bóng phố chân đẹp liền tôi sắp vì khá đại bệnh khá đại mê nè nè viết tiện tiện ở con